hakkame rääkima teemast, mis õige pea puudutab kõiki eestimaalasi ja mitte ainult ei puuduta, vaid võib muuta oluliselt kõigi elu. Me räägime ID-kaardist ja sellest, kuidas inimest ära tunda, aga üleüldsegi mitte niimoodi nagu vanasti, vaid kuidagi niimoodi, et tehakse sust pilt ja siis öeldakse, jah, oled küll sina ja rohkem kuhugi sa vajutama ei pea, ühtegi koodi sisestama ei pea ja sinu isik on tuvastatud. Kuidas mood see käib? Nii ta kipub minema, jah. Hetkel siis loomisel on uus mobiil-ID liitumise voog, mis meie kõigi elu nii palju lihtsamaks teeb, et endale mobiil-ID saamiseks piisab lihtsalt selleks, et tulevikus lähed mobiilioperaatori juurde, teed liitumislepingu ära, vaatad korraks veebikaamerasse, mille peale siis tark süsteem hindab, kas see inimene, kes seisab kaamera ees, on see sama inimene, kes siis riigi arvates peaks see inimene olema tema näopildi järgi ja kui kõik klapib ja see tehnoloogiline lahendus tuvastab sind kui seda isikut, siis saad omale dokumendi ja ongi kõik tehtud. No see kõlab nagu ulmefilm veel 10 aastat tagasi, eks ole. No isegi praegu ma ütleks, et on natuke veel paar aastat tagasi ka sama. Te mõtlesite välja, kuidas ta teha? Jah, see lahendus, kui selline on meie poolt loodud, jah. Kuidas see käib niimoodi, et inimene läheb arvutiekraani taha ja siis kogu süsteem teab, et jah, see oled sina, sul on need isikuandmed, sa viimati käisid arsti juures siis ja siis kõik need muud asjad. No päris seda kõike ta sinu kohta muidugi ei tea kohe, aga tegelikult see süsteem töötab väga inimese moodi, et sisuliselt ta võtab ette need 2 pilti, ehk siis dokumendifoto ja see foto, mis minust esinduses on tehtud ja ta määrab sealt teatavad võtmepungid sinu näos, mingid, mis on sinu jaoks defineerivad. Ja kuna ta on näinud väga paljusid erinevaid fotosid inimestest, siis ta on õppinud ära, millised suhted peavad nende punktide vahel olema, mis siis identifitseerivad sind kui inimest. Natuke nagu sõrmejälg. Ja kuna ta siis selle süsteemi nii hästi selgeks saanud, siis ta suudab väga efektiivselt ja väga täpselt identifitseerida selle inimese. No vennatõed on sageli väga ühte nägu, võib-olla vennatõed, mitte vennad, eks ju, on väga ühte nägu kaksikutest, mitmikutest rääkimata. Nemad ilmselt lähevad ikkagi sassi. No, nagu ma ütlesin, ta töötab natukene inimese moodi, et osa nendest nõrkadest külgedest, mis on inimesel isiku tuvastamisel, jäävad ka siiski sellele masinale külge. Et kaksikutega võib tõesti probleeme esineda, aga siin me loodame sellele, et kaksikuid esineb ikkagi suhteliselt vähe. Ja siin me ikkagi mingis mõttes me replitseerime sama vana süsteemi viga, sest eks ka PPA ametnikku on võimalik lollitada, kui inimesed näevad ikka identsed välja. Aga õe-venna suhtes või venna-venna suhtes või õe-õe suhtes kindlasti selliseid probleeme ei teki. No kohe, kui me edasi räägime või enne kui me edasi räägime, teeme siis selle katse ära siin samas meie stuudios. Tere, Anna, sina seal teises otsas. No, Anna Pihl peab ma pöörduma, eks ole veel mõni kuu tagasi Anna Gavronski, mis tähendab seda, et siis kui Gavronskist sai Pihl, tähendas, et kõik Gavronski dokumendid enam ei kehti ühel hetkel ja see pidi kõik uuesti tegema. Mis tähendas? Kõik tuli uuesti teha ja tähendab ka mobiili-ID tuli uuesti teha, mis oli suureks üllatuseks ja see tähendaski seda, et tuli oodata seal PPA majas järjekorras üks kord ja teine kord ja selline süsteem, kuidas see läheks käiku, siis tundub päris tore, et järgmistel läheb kergemini ja see on hea süsteem, mida ilmselt uurivad ajakirjanikud ka kasutaksid hea meelega pildi otsinguks, et kui saaks, siis võtaks ka sellest. See on järgmine, me kohe jõuame siin, kõigepealt vaatame, kas see süsteem või kuidas ta üleüldse võiks töötada. Nii et põhimõtteliselt meil on seal noormees arvutiga, sisest pannud kenasti kaamera sinu suunda. Ega see ei olnud ka nii lihtne seda kaamerat ja seda nurka sätiste siin proovi ajal väga tükk aega ja valgus, kuidas langeb ja mismoodi. Oota, kirjeldage, mis te teete? Mina andsin oma ID-kaardi, siis vastse ID-kaardi täna käisin järgi. Nii ja nüüd ma istun siis siin kaamera ees ja ma loodan, et siis kõik läheb hästi. Markus, mis seal toimub praegu? Mis siis tehakse tema ID-kaardiga? Tema ID-kaarti kasutatakse selleks, et saada PPA andmebaasist tema kehtiv dokumendi foto. Ja veebikaameraga siis tehakse võimalikult perfektsetel tingimustel, võimalikult sarnastel tingimustel tema näost siis võrrelda pilt. Kui ma lähen seda pilti sinna mobiilioperaatori juurde tegema või ennast tuvastama, ma pean soengu sättima nii nagu seal pildi peal või vaata, Anna on hoopis teistsugused. Ma panen juuksed taha ära. Teistsugused lehid täna peas. Ma võin lubada, et soengust asi väga ei sõltu, et kui sa nüüd tukka endale otse ette ei kammi, seni peaks kõik hästi olema. Teine asi valgus, eks stuudios on hoopis teistsugune valgus, ilmselt kui on tehtud seal kusagil passi ja ID-kaardi tegemisel sellest putkast see pilt, eks. Et kas see mõjutab?
Kindlasti mõjutab, kui see valgus on väga teistsugune, siis neid varjud võivad langeda kuidas iganes. Aga sellepärast need tingimused, milles siis esinduses neid pilte tehakse, on väga kontrollitud. Me oleme testinud päris kõvasti seda erinevate tingimustega. Kui me nüüd vaatame, kuidas neil läheb seal, mis me oskame öelda? Pilt vist tehti ära juba, ma saan aru, ja tundub, et asi jookseb. Mingid numbrid toksitakse sisse, Markus, oskab äkki kommenteerida, mis seal toimub? No numbrid, nii palju ma võin kommenteerida, kuna see pool juba puudutab seda mobiilioperaatori poolt rohkem, mitte enam näovõrdlus selleks hetkeks on juba ära tehtud ja teenindaja saab edasi liikuda, siis sellest hetkest meil on vaja inimese kehtivat dokumenti, ID-kaarti, nii nagu tänagi täpsemalt, ja edasi sisestatakse need andmed, mida siis meil on selle aktiveerimiseks vaja, ehk siis uus SIM-kaart, SIM-kaardi vahetus käib selle juurde, sa saad uue SIM-kaardi ja selleks, et sertifikaate aktiveerida, toimib näovõrdlus, juhul kui näovõrdlus on olnud positiivne, siis väljub inimene tulevikus esindusest juba kehtiva mobiil-ID-ga. Juhul kui mingil põhjusel masin peaks otsustama, et ma kahtlen, see inimene ei ole seesama inimene, siis jääb kehtima ka täna vana kehtiv võimalus minna iseennast politseisse füüsiliselt siis tuvastama või siis teha seda päris alguses veel ka ID-kaardiga. Kui kaugel on see liigutus nüüd sellest järgmisest liigutusest, et tegelikult keegi lõikab Anna Pihli foto ajalehe servast välja ja siis paneb arvutisse ja siis tuvastab teda kusagilt sealt tänava pealt ja saab kogu tema andmebaasi enda kätte? Selle vältimiseks ongi protsess koosneb kahest osast. Inimene, kes vaatab, ehk siis teenindaja, kes peab veenduma selles, et see on elus inimene, see on seesama inimene, see ei ole mingisuguse suvalise fotoga inimene, kes seal kaamera taga seisab. Temal on esimene vastutus, esimene isik tuvastada. Ja sealt edasi järgmise töö teeb ära siis tehnoloogiline lahendus, mis omakorda võrdleb, et ega see inimene ei ole pahatahtlik või väsinud või ei ole eksinud, et tehnoloogia võrdleb tema kõrval seda, et kõigepealt inimene, siis tehnoloogia. Kui nad mõlemad on nõus, et tegemist on sama inimesega, alles siis on võimalik mobiil-ID sertifikaadid aktiveerida. Tundub, et teil läks hästi või? Meil vist on ja valmis, et vähemalt mulle nii öeldi, et mul vist kõik töötas. Tuvastatud, jah? Ja ma olen tuvastatud. Mobiil-ID tehtud. Tegelikult praegu ei saa seda teha, eks seadusandlus ei ole seal maal. Tehnoloogia, ütleme, et juba on peaaegu päris. Tehnoloogia on täitsa valmis, 100%. Jah, tehnoloogia töötab. Ja seadusandlus on kui kaugel selle juures? No praegu me oleme nii kaugele, et juhul kui see piloot õnnestub, milles siis nüüd kõikidel, kes soovivad, saavad tulla ja meie esindustes endale proovida seda mobiil-ID nii vormistada ja saavad siis panustada sellesse, et see piloot õnnestuks. Kui hästi läheb, 2019 aasta esimeses pooles oleme valmis. Tehnoloogiliselt on täna kõik valmis, protsess töötab. Nüüd on vaja ainult siis koguda andmeid, et olla veendunud, et see vastab kõikidele turvanõuetele. Mis kord tehtud, see suur olemas, palju õnne. Aitäh! Aitäh tulemast! Suur tänu!